Guwahati ni joto ni slai mula jakisake wholesale aluman tokmani kaisano nikuma Hambai Group Bojongnagar Industry Food Park Aroman thogo Chandramukhi alu te judi alu no khoboi dalbidar beremi alu no kari moman thogo pias te rusum tongo home delivery ni shepsap hake faidini ni falnok ni joto nangmani manekhani manani bagai Hambai Group ni wholesale falnogo Chini nikuma Hambai Group Bojongnagar Industry Food Park Kokduk ni mari 6009082359 WhatsApp number 6009082359 Khorang saro Sidhai Mohanpur ni ora Kamio Amchaini Lukurokni Yago Manjakha Chanai Khoroknwi Siklarok Borokni tongthai rason tani dofidor Kamio Borokni Yago naitugoi Manjakha kisasok phekjaknai drugs Borokni paitubo kha borok o drugs abono chaitogoi naituklai tongo tabo Amchaini Lukurok phekjaknai tablet te drugs ni kobolmawo kmajak hasten Tripura Siklarok ni thina drugs tamani loge injection syringe by drugs naharmani bagai kobangko Tripura Siklarok no manjak tabo HIV positive aboni bagai sabrong no sakhamya angai kmawoi tongo drugs sanai Siklarok ni langma bahai ke o drugs yak ni yokung manai hasten Tripura sarok abono te wana mate kmangmawo hasten ni sinai nuknai ojamarok aboni bagai o phekjangnai drugs ni yak ni hasten Tripura Siklarok no phyoknani chaitong mungo habao ongkhorjak tabok dalbida NGO mothate Amchaini Lukurok abo ekheno Khorang salo Sidhai Mohanpur ni ura Kamio Amchaini Lukurokni Yago Manjakha drugs sanai Khoroknwi Siklarok Borokni tongthai rason taini dofidor Kamio Borokni Yago naitugoi Manjakha kisasok phekjaknai drugs Borokni paitubo kha borok o drugs abono chaitogoi naituklai tongo tabo Amchaini Lukurok Borokni thena hamya angana hwnoi borokni bumung tei sinimung srai ke phunukjakliya phiaba Amchaini Lukurok warning rwmani Yagolobo tei waisa drugs safirke kerongni lama tei naharjaknai saktanmung hwnoi saka Amchaini Lukurok Nortan bagai o is kai Are to Are Nortan bagai o norong o is no kamne koi bthang ka ha Nortan bagai o thang no o nisna is kai nagni babnu yago nung rang mayang kha ha Are nor an bthang tang no Naki no nima basu no pusan tori kha ani Bureau report in Khorang Jotono no klumka osamatani shalorugui ma kunjusri jewelers and other supplier ni bukhakti khaka hamte hamjangma yafaro osamatani shalorugui rojagoi tongo 20% discount aw kubino osamatani shalorugui making charge shakawo rojagoi tongo 20% discount aboni logi 50,000 painungo rojagoi tongo hamtangma sokar Final 20 October 2021 Shalmari Jora Tongnai o offer Aboni bangi taileria tei dakti phaidi ma Kunjusri Jewelers and Order Supplier Falnogo Chini nikoma ma Kunjusri Jewelers and Order Supplier Proprietor Deepak Devnath Champaknagar Bazar near Tripura State Cooperative Bank Limited Assam Agartala Road Shalthang Tripura Contact number 7005658334 eba 9612220745